Prezidente Repúblika José Ramos Horta destaka karidade, rekonsiliasaun, fraternidade umana, pás no estabilidade iha mensajen Natál no Tinan Foun tinan 2025. Tuirmai ita akompaña mensajen Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Povu doben Timor-Leste, telespetadores sira ne'ebé akompaña ha'u-nia mensajen liuhusi kanál televizaun, mídia sosiál, Facebook. Tempu Natál, tempu sarani sira-nian, maibé mós tempu dame ba mundu tomak, la'ós sarani de'it, relijiaun sira hotu-hotu iha mundu, tempu Natál sira mós hanesan respeita, observa, tanba reprezenta populasaun 1 biliaun resin iha mundu. Sai tiha ona hanesan eventu istóriku mundiál, globál. Tanba mensajen Natál la'ós de'it mensajen hanesan ba sira ne'ebé simu fé kristaun. Tanba relijiaun hotu-hotu simu hako'ak valores ne'ebé katólikus, kristaun sira kaer, kona-ba dame, ba fraternidade umana, ba hadomi malu, tulun sira ne'ebé moras, sira ne'ebé iha defisiénsia, sira ne'ebé serbí prizaun, sira ne'ebé iha funu, sira ne'ebé mate tanba funu, ou sira ne'ebé moras iha ospitál. Tempu Natál, tempu família, maibé tempu mós para ita haree ba viziñu sira, sé mak iha hahán estra, sasán seluk hanesan hena, ai-moruk, ai-fuan, buat ruma, iha liu karik, buka sira ne'ebé la iha buat ida. Iha estrada ninin, hateke de'it, haree de'it, la han, la hemu. Ou sira ne'ebé ita hatene, ferik no katuas hela mesak iha uma. La iha meius, la iha osan uitoan. La hetan ajuda, ita buka ajuda sira. Ne'e mak loloos espíritu Natál. La'ós de'it atu sira ne'ebé iha osan, sosa sasán oioin, festa boot, hemu tua, i haluha tiha ita-nia viziñu, ita-nia Maromak nia oan sira ne'ebé moris iha susar-susar nia laran. Natál tenke hanesan Natál fraternidade. Natál ita hatudu ba Na'i Maromak, ita kumpre, halo tuir Na'i Maromak nia mensajen. Mensajen dame, mensajen domin, mensajen fraternidade umana. Haklean liután dame iha rai-laran, ha'u husu ba joven sira para halo hanesan foin daudaun Amu Papa nia vizita iha 9 to'o 11 de setembru liubá, populasaun 700.000 resin partisipa diretamente ou indiretamente Amu Papa nia vizita. La iha violénsia, la iha runguranga, Amu Papa sai hosi Timor-Leste, ha'u ho nia besik to'o iha aviaun laran. Nia hatete ba ha'u: "Cuiden bien de este pueblo maravilloso." Tau matan didi'ak ba povu di'ak ida-ne'e. Ne'e mak papél prezidente nian, ou papél primeiru-ministru nian, buka tau matan ba povu. Tau matan oinsá? I ho imi, ho joven sira, ho povu tomak. Primeiru, ita hamutuk hametin dame iha rai-laran. Labele iha violénsia, labele ema ida kanek, labele ema ida mate. Ita buka tulun malu. Primeiru, ita hatene ke governu nia responsabilidade atu kria kondisaun ba povu bele moris di'ak liu. Primeiru-Ministru ho kometimentu tomak ho nia governu iha 2025, sei servisu maka'as liu, ezekuta orsamentu, haree estrada rurál, eskola, saúde, agrikultura. Primeiru-Ministru garante ba ha'u, 2025, ano de infraestrutura, para dada dalan estrada ba aldeia, suku sira dook. Para ne'e akontese, ita hotu tenke kontinua hametin dame iha rai-laran. Ha'u-nia mensajen mak ne'e ba imi hotu, sarani sira, ou alin-oan sira relijiaun seluk, hosi Palásiu Nicolau Lobato iha Dili, Aitarak Laran. Ha'u hakru'uk ba imi, haruka hakuak boot ba imi hotu-hotu namkari iha Timor-Leste no iha mundu. Timoroan sira ne'ebé namkari iha mundu, buka moris ou estuda. Natál kmanek. Natál felís. Merry Christmas.